Hola hola ni Savage nk'ibisanzwe. Iyi ni indirimbo Summertime Sadness, akababaro ko mu gihe cy'iki. Iyi ni indirimbo ya Lana yanditse kubera inshuti yahuye mu gihe cy'iki. Reka turebe ibisobanuro byayo mu Kinyarwanda. Avuga ati nsoma cyane mbere y'uko ugenda, iri ni iki ry'akababaro. Mukundwa, nashakaga yuko umenya ibi, yuko ubarutabuze. Nambaye ikanzu yanjye itukura njye mu mwijima, ariko atunganyije umusatsi wanjye nambara n'inkweto ndende. Ubu ngubu ndi kumva ari imbere Mana yawe, ndi kubyumva mu mwuka nko ku mirongo ya telefone. Mukundwa, ubu ndishimye, ndi kubyumva buri hamwe, nta gishobora kuntera ubwoba. Nsoma cyane mbere y'uko ugenda, iyi ni iki ry'akababaro. Mukundwa, nashakaga yuko umenya ibi, yuko ubaruta bose. Ubu nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Iri ni iki ry'akababaro. Ubu nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Ndi kwiyumva nk'ukubiswe n'amashanyarazi, atwara ubwato gake gake. Mukundwa, ntabwo nabaye inshuti nziza nk'uko bisanzwe, ariko ndabizi nuramuka ugiye nanjye nahita ngenda. Mana yanjye, ndi kwiyumva nk'umwuka n'imiyoboro ya telefone, kandi nkavuga nk'ufashwe n'umutima. Mukundwa, ubu ndishimye, ubu nta kintu gishobora kuntera ubwoba. Nsoma cyane mbere yo kugenda, kuko ubu nageze mu iki ry'akababaro. Mukundwa, nashakaga yuko ubimenya, yuko ubaruta bose. Nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Iri ni iki ry'akababaro. Ubu nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Ndi kwiyumva nk'aho nzagukumburira iteka, nk'uko inyenyeri zikumbura izuba mu kirere cya mu gitondo, ariko ibyo ntabwo bizahora iteka. Niba kandi mukundwa waragiye, ubu nanjye ngiye guhita ngenda ngaha. Nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Iri ni iki ry'akababaro. Iri ni iki ry'akababaro. Nsoma cyane mbere y'uko ugenda, iri ni iki ry'akababaro. Mukundwa, nashakaga ko umenya ibi, yuko utabutabaza. Ubu nageze mu gihe cy'iki. Iri ni iki ry'akababaro. Iki ry'akababaro. Ubu nageze mu gihe cy'iki ry'akababaro. Hola hola ni Savage nk'ibisanzwe. This is Summertime Sadness. Subscribe to my channel, comment, follow more your favorite song. You are welcome, you are welcome.